kardom donatum puthot welcome back lo lindok richo channel lo lasi pini ilitum chethanam nang kedam tang pai ni phai trogar ni PGR VGR aputha PGR VGR kache song eviction claim nang jipu kache song ju dead pen puthot arni social media long ku PPC ke klang ma lapen ku PPC lam klar chipi bang duma ilitum langs nang donatum athema ajak ka viral labang ke ilitum chejinso meme lapen ajha ka viral bang ilitum ning che oi meme ning kang meme a video anda me dokong lo donatum plasi kumat bang pusi lada ke chokchima ilitum angton pen kachini aje pan laso video long ek long ko donatum plasi kilang paju thorje pan choningri lo lapen pangcheng pen ilitum pai ni phai trogar ni PGR aputhak che song det pen puthot arni FBL long isi ka viral video ke lailo donatum ilitum ani manisa bepipu alangli kachiru kaninje pen karbia khai ki sung aputha lam theisi social media long pakla lasi ilitum laso a video bang kelang paju thor sinang donatum ate a video le pangcheng penang ate ning duk pik ke thaklong ben nang karbia so phat kachine kaholo ipo sila pusol ke claim lo karbia nok be phanta nangli kache song long pen ponde kupia pon lo karbia tum komara phansi kachikila komara phansi akhala nangli ke claim ji aja kong ke avedan lo se tame rata tum ke claim along ta kupia pon se nangli ka teng kheng dun la ke thek long ben tai ning tuk pik kip tur ke sak ke dong ke theng la an chot ta kali ele pen ke up ke jong ke ther la bu so inin duk me ke thek long ben ta nang likar bia phan ka chene ka holo aja ku copy posi do chotlo aron re pen ke do atuma phan ka thar le je aja ku pia posi ave detlo nangli ning duk me nangli nang su phan ching hon chodri rada su phan ta ching hon bon ta la pen chejinso nun tha aho veklam lo don to ning tuk me ke thek long chot an ta aho nangli ko pia pot si la puson ke klem rong lo ning duk lo ke thek long pen an ta avia ki munne komat abang avi ki munne hospital long koi pe krai na dulap lo chini pen ning duk che paklan ilitum kachilang dun anta chejinso meme nangli karbi kalima donatum age hai CEM tuliram ro ha hai ki sung chini nangli karbi kali den ma ning isibet donang po donatum pai ni phai trogar ni PGR VGR che songbo mahut karbia de khaya tum arenga huso det pen aning ke ka mate aning arlo kibi thing alam hong kapabar ajok puthot arni ke tuliram rong hang phan dia cho hang thunang koklo donatu lasi karbiang long ko pisi ke man dema 69 puwa megason ulta fulta number puwa son si karbiang long ke ulta furta elo lasi karbiang long along kumada bang pusi tuliram rong hang aphan dia ka cho hang thuma lasu aputhak ilitum asap so lang chom snang donatum Tang 6 August 2004 ni ilitum really mate chutong lo abang sor ni ini ki PGR VGR joine si sarban konsilong memorandum pidami pusi dakani chingwai kon lo monster me chingwai pon la pen rudi dam bom hut kami tuliram go back tuliram murtabad BJP go back bang si ninje thurong mala suhut bang satsumang hoilo mane PGR VGR fansi ini ke memorandum dam monsa me aphi la sonsi slogan hang su rong amat satsumang hoilo ko nili same jo potum hang kon lo la su chetong dun nang pusi nili tame si karbi phan tame li ta chinghon do go joine si chetong ge chetong dun lo
นู้นตำรวจดักนังกิจปนบางกำลังลีอังตองอังกียที่ให้เราเป็นลิปซอนรองพาอลังลีตุนซีนังจับปนล้อเราเป็นน้องนังจับปนอภิเอดับชีบางกินี่ลีอลัมจินิที่เอดับชีบางกีอลังลีตุมพันตะเมเป็นเริ่มนังกกนังนักล้อเราเป็นนิ่งตะเมอาซับซอยสลักล้ออลังตุมอภันเราเป็นลาบังสุพิจารวิจารกีน้องนับเชียนสินี่ลีจะเมจินิโลเจVGR ke lagi itu independen long le ang ko ben si British tum si pidat labang so alama bang ke lagi 1920 to 1936 aning kan si British tum si Dewan tapi non ap siana bang ke la 22 house of an ke la bihari tum dam si stay order Dewan to that lo lapen aku ap si non ap si bang aku Congress lapen akaprek organisation itu Nepali Bihari lahai tum celang dan siapa 73 stay order Dewan to that lo busi puni sini sulah pi tapi alang li tuliram rohang pan sar pan tame nili lam juno mate kangton hai tame pudalo bon same alang li pan same alang li manteng do bang pan same dia chuhang lo nili jok